tus phooj ywg, thov qee koj lub sij hawm los nrog kuv mloog zaj no, nws yuav txhawb tau koj lub zog. Peb cov ua ris nra hnyav hnyav cia li los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav cia peb so. Nws kho cov neeg uas siab ntshis puas tas thiab qhwv lawv tej qhov txhab. Peb ua tub ntxhais hluas nyob rau hauv lub neej no, muaj ntau zaus peb raug kev nyuaj siab, muaj ntau zaus peb tag kev nyuaj siab rau hauv peb lub neej. Peb hauv kev twv tsaus ntuj nti, nrhiav tsis tau hauv kev tawm. Es peb yuav ua li cas peb thiaj li tawm tau ntawm txoj kev tsaus ntuj ntawd los? Tus phooj ywg, thov qhib koj lub siab rau tus Tswv, nws yuav pab tau koj, thiab nws yuav txhawb koj lub dag zog, nws yuav qhwv koj tej qhov txhab uas to lawm kom rov qab zoo li qub. Vim koj txoj sia nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev li. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.